Mejuah-juah, senina Moria i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Mari sibenaken PA Morianta, alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 283 ayat si pemena. 283 ayat si pemena. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ate kami megiken kataNdu i bas paksa enda, Tuhan, i bas PA Moria kami, hadir Kam, erkuasa Kam, peatanken kataNdu, peangkaken man kami, seh maka kataNdu pe banci iantusi kami. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan PA-nta wari enda ibuat i bas Kitab Masmur 119, Masmur 119, ayat 33 seh ayat 40. Masmur 119, ayat 33 seh 40. Bagenda kata Dibata. Pertoton mindo kepentaren. O Tuhan, ajarken bangku pengertin undang-undangNdu, gelah kuikutken seh kedungenna. Terangken bangku undang-undangNdu, maka kuikutken. Kudalanken alu bulat ukurku. Bahan maka kuerti dingen kupatuhi undang-undangNdu, sebab i bas matuhisa dat aku kemalemen ate. Bereken bangku kerincuhen ngikutken undang-undangNdu, lebihen asangken kerincuhen jadi kalak bayak. Jagai min aku, maka ola kuayaki si sea-sea, pegeluh min aku sue ras padanNdu. Cikeplah nteguh padanNdu man bangku suruh-suruhenNdu, padan si ibahanNdu man kalak si erkemalangen man bangku. Pedauh min aku, pedauh min i bas aku nari penaling-naling si kubiari, andiko jilena keputusen-keputusenNdu. Metedeh ateku aturen-aturenNdu, bereken bangku kegeluhen si mbaru erkiteken kebenarenNdu. Si barenda. Senina Moria i bas kekelengen Tuhan, temanta i bas minggu enda ngerdangken pengajaren. Merdang e me ngamburken benih i bas tanah, ntah pe nuanken bibit i bas tanah. Alu arapen i bas sada paksa pagi lit ulihna, lit hasilna, si man peranin. I bas wari enda kita ngerana kerna nuanken ntah pe ngerdangken pengajaren. Berarti arah ngerdangken pengajaren e lit ateta ulihna. e me pengajaren si erbuah i bas paksana. Berarti pengajaren e labo mis turah, labo mis rurih, labo mis erbuah, tapi pengajaren e erproses ia seh maka dungna turah pengajaren e. Jadi i bas proses e, pengajaren harus irawat gelah banci pagi erbuah i bas paksana. Uga kita ngerawatsa pengajaren e, uga kita ndatkensa gelah alu bage erbuah i bas paksana. Enda me ateta si jadi renungenta arah PA Moria sekalenda. Kita ibabai arah Masmur 119. Masmur 119, enda me Masmur si gedangna i bas kitab Masmur. Pasal 119 e me si terpanjang. Jadi, i bas perikopta enda pemasmur mindo kepentaren man Dibata. Pemasmur mindo kepentaren man Dibata. Sebab yakin kal pemasmur maka benar-benar kepentaren e me malang man Dibata ntah pe erkemalangen man Tuhan. Jadi, uga maka banci malang man Tuhan, ituriken i bas ayat 33 seh 35, harus ieteh erti undang-undang Tuhan, harus ieteh, iangka, ipahami erti undang-undang Tuhan e. Em sebabna maka pemasmur mindo, "Gelah banci kupatuhi undang-undangNdu," nina. "Gelah banci kuikutken undang-undangNdu," ayat 33 seh 34 ikatakenna, "Gelah banci kuikutken undang-undangNdu." Ayat 35 ikatakenna, "Gelah banci kupatuhi undang-undangNdu." E maka lit piga-piga kata si ipake, "Ajarken bangku pengertin undang-undangNdu e, gelah kuikutken. Terangken bangku undang-undangNdu, maka kuikutken. Bahan maka kuerti kepatuhen undang-undangNdu, sebab i bas matuhi dat aku kemalemen ate." Jadi, perlu kal, penting kal iakap pemasmur pengertin i bas undang-undang nari, penjelasen i bas undang-undang nari. Perlu kal iakap pemasmur maka undang-undang e harus ituriken, harus iertiken. Jadi, selama enda pe tentu enggo lit nabi-nabi si ngajari pemasmur. Enggo lit orang-orang tertentu si nerangken Taurat enda, undang-undang enda man pemasmur. Tapi la akapna pas adi la kin Tuhan hadir ngajari ia. La akapna pas adi la kin Tuhan si jadi guru si mbelin e, guru di atas segala guru e, nurikenca kata e man bana, gelah banci iertina, banci iangkana, ras banci idalankenna i bas kegeluhenna. Jadi, senina Moria, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, uga maka banci jelas man banta undang-undang e? Uga maka banci sierti undang-undang e? Uga maka banci terantusi kita undang-undang e? E me adi sibegiken, sibegiken sinehken kata Dibata e, sibegiken sora Dibata e. Jadi, la cukup, ya, merincuh aku ndalankenca, tapi megiken kata Dibata seh kisakta, ngoge kata Dibata seh kisakta, tempa-tempa rusur rindu kita man Dibata, tempa-tempa rusur, ya, metedeh kal ateku ninta, tapi ngoge Pustaka Si Badia, megiken kalak ngerana kerna kata Dibata, la kita merhat, la kita merincuh, la lit bakatta pe, bage pemasmur merasa penting ibereken pengertian, ibereken penjelasan kerna kata Dibata, sebab merincuh kal ia ndalankenca. Uga ningku ndalankenca, adi la kuangka, adi la kuantusi, adi la lit pemahamen i bas aku, bage pemasmur, e maka adi nasinan i bas perikopta, lit piga kali iulihi pemasmur, "Ajarken man bangku, terangken man bangku, bahan maka kuerti." Enda telu kali alu kata si berbeda, nuduhkenca lit i je penekanen. Lit i je penekanen bahwa perlu kal iakap pemasmur mengerti tentang undang-undang e, perlu kal iakap pemasmur memahami undang-undang e, gelah banci ka ajarkenna man kalak si deban. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Uga ninta ngajarken Kata Dibata man anak-anakta, man kalak si deban. Uga ninta nuanken Kata Dibata e man kalak si deban ntah pe man anak-anakta. Adi man banta pe labo jelas Kata Dibata e. Adi man banta pe labo siantusi kai si ikataken Dibata man banta, erkiteken selama enda pe kita kisat erlajar, selama enda pe kita kisat nungkun, selama enda pe kisat kita PJJ ras si debanna. Uga ninta nuankenca. Adi bage kai dage si suanken kita man anakta, ntah kata kai me kin. Kai dage si suanken kita tep-tep wari man si kelengi kita? Banci saja tradisi, banci saja kai nina nenek moyangta, banci saja kai nina TV ras si deban si debanna. Sebab Kata Dibata langa lit benihna i bas kita. Jadi pemasmur labo salah, perlu kal iakapna ajarken kata e, bereken pengangkan man bangku, bereken pengertin man bangku, gelah banci kuikutken undang-undangndu, gelah banci kudalanken undang-undangndu. Jadi, labo hanya pengertin ia perlu, tapi atena ikut ndalankenca alu bulat ukur. Jadi, megati kita enda pengertin perlu kal kita ndalankenca, la ka kita merincuh me kin, ndalankenca la ka kita merincuh. Adina pengangkan e i ja ka pe banci ka sisungkuni, tapi ndalankenca banci ka kita la merincuh. I jenda isingetken man banta, makana perlu pengangkan, e maka melala kita erlajar, melala kita nungkun kerna Kata Dibata e, gelah alu bage ola kita sesat, ola kita papah i bas ndalanken Kata Dibata e. Janah la terjeng teori ka ngenca, la terjeng megi-megi ka ngenca, la terjeng sieteh ka, sibuka kerina channel i bas YouTube-ta guna megiken Kata Dibata. Tapi sitik pe la teridah i je lagu langkah si mehuli. Sitik pe labo teridah i je buah si enggo sipelajari kita, lit kang bage me kin. Ja pe ikutina, tapi keleng ate ja pe lo ka lit bas ia, ja pe ikutina. Tapi peduli man kalak la ka bo lit sitik pe i bas ia, ia saja ngenca atena iperdiateken. Banci saja bage, banci saja bage. Jadi, senina Moria i bas kekelengen Tuhan, pemasmur nggejapken maka perlu kal ia memahami Kata Dibata e. Uga carana? Tentu reh ia ku Dibata, ertoto kita man Tuhan. Sisungkun kalak si meteh kerna erti undang-undang Tuhan e, gelah banci ka situriken man anak-anakta, gelah banci ka situriken man teman-temanta kerna erti undang-undang e. Tole pe, pemasmur ngidah lit dua hal si perlu ia metenget. Lit dua hal si perlu ia metenget, banci sinen i bas ayat 36. Bereken bangku kerincuhen ngikutken undang-undangndu, lebihen asangken kerincuhen jadi kalak bayak. Bereken man bangku kerincuhen ngikutken undang-undangndu, ndalanken undang-undangndu, asangken kerincuhen jadi kalak bayak. Jadi, ise pe labo keberaten bayak me kin. Ise pe labo keberaten adi melala harta, lang. Tapi perlu kita metenget, adi i bas Padan si Mbaru ikataken Yesus i bas Injil Matius 19 ayat 24 bagenda nina, "Sukahen unta mentas arah lubang jarum asangken kalak bayak bengket ku bas Kinirajan Surga." Unta saja pe mentas arah lubang jarum mesera, seh serana. Tapi sukahen unta bengket arah lubang jarum asangken kalak bayak bengket ku bas Kinirajan Surga. Ngatakensa betapa sulitnya kalak bayak bengket ku bas Kinirajan Surga. E maka nina pemasmur, maka bahan maka tedehen ateku, rincuhen aku ngikutken undang-undangndu asangken jadi kalak bayak, asangken jadi kalak bayak. Enda ncidahken maka erta banci ngiket kita gelah ola seh ku surga. Erta e banci ngiket kita gelah sirang ras Dibata. Erta e banci ngiket kita gelahna ola nai erkiniteken. Segalanya bisa dijawab oleh harta. Bage tempa-tempa perlu kita keadilen, sewai pengacara. Perlu kita anakta pedas tamat, sewai guru si banci ngajari ia. Ntah pe perlu dahin, galari, banci. Seakan-akan dia lebih hebat dari Tuhan, tapi kepeken lang. Tetap nge lang. Tuhan nge lebih hebat asangken erta. Adi erta melala, banci kang kita kesepian, tapi adi ras Tuhan kita dekat, e labo kesepian. Adi erta melala, banci kang kalak bunuh diri, erkiteken frustasi ia i bas geluhna. Tapi adi ras Tuhan kita ndeher, ras Kata Dibata kita ndeher, tentulah kita banci frustasi erkiteken kai pe si terjadi. E maka pemasmur ngataken, "Ja, bahan gelah rincuhen aku megiken katandu, asangken jadi kalak bayak." Jadi, engkai erkiteken kebayaken, mbelin peluang, besar peluang guna sirang ras Dibata. Adi la kita metenget, adi la kita metenget, melala peluang i bas inganta erdahin. Kita lit i bas persimpangen, korupsi, ntah lang. Adina korupsi, tambah me nda erta, adina korupsi, ciga ka ate Dibata, melala kalak celus, melala kalak celus. Ku gereja nge ia, tapi enggo celus ia. Ergan akapna kinibayaken asangken kebenaran Dibata. Ergan akapna kinibayaken asangken kata Dibata. E maka, pemasmur mpersingetisa, "Tuhan, bahan aku gelah tetap rincuhen aku katandu asangken jadi kalak bayak." Jadi, senina Moria i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, perlu ka nge sikoreksi man banta, apai siakap ergan, erta asangken kebenaran, erta asangken kata Dibata. I bas wari enda ipersingeti kita. Ola kari kita bene. Selanjutna, kai si itotoken pemasmur? "Jagai min aku maka ola kuayaki si sea-sea. Pegeluh min aku sue ras padanndu." Jagai min aku gelah ola kulakoken si sea-sea, bas bahasa Indonesia, ola kulakoken si hampa, kehampaan. Jadi, lit kuan-kuan kalak Karo, Karo mengayaki si man tadinganken, nadingken si man ayaken. Ngayaki si man tadinganken. E maka enggo seh kita nadingken si man ayaken. Kalak bayak si bodoh, enggo pepulungna kerina hartana, enggo melala hartana. E maka nina Tuhan, "O bodoh, sendah mate kam. Man ise nari kerina hartandu?" nina. Tarum pepulung harta lupa ia bahwa ada batas kehidupan. Tarum pepulung harta lupa ia maka lit nge kegeluhen si seh rasa lalap, labo terjeng doni enda ngenca. Tapi kalak bayak ndai enggo lupa, tarumna mengayaki erta, tarumna pepulung harta. Lupa ia ada kehidupan setelah kematian. Jadi ula kari kita pe bage i bas doni enda, erkiteken ngayaki si sia-sia, ngayaki jabaten, ngayaki, ya, sen, ntah pe ngayaki keduduken ras debanna, enggo lupa kita maka lit si la sia-sia, e me kegeluhen si rasa lalap. Ula kari bagenda nandangi pemilihen, enggo sibuk kita ngayaki jabaten ndai. Enggo lupa kita. Lanai kita nggeluh i bas kebenaren. Enggo lupa kita maka enggo sisakiti sada ras si debanna. Enggo lupa kita, enda peraten Tuhan ntah lang. Ola kuayaki si sia-sia, ola kuayaki si sia-sia. Jadi, adina Paulus malem kal atena, erkiteken ia enggo ndatken si bermakna i bas geluhna, si selama enda kinihagan akapna genduari enggo ipedirepna sampah. Enggo ipedirepna sampah, erkiteken e si sia-sia akapna. Sada ngenca perayakenku nina e me gelah jumpa ras Kristus. Enggo datna, enggo datna, e maka enggo bermakna kal akapna kegeluhenna. Jadi, lit sada kubaca, mungkin pe bacandu i bas Facebook, ituriken sada kisah sekalak suster si nadingken sekolahna S3 i Harvard. Ia kalak si pentar, ndatken pendahin si luar biasa, tapi dungna itadingkenna ia kerina, masuk ia ku biara. Erkiteken i je iakapna maka datna arti hidup, makna kehidupan. Jadi tentu kita labo bagi ka isuruh kita, tapi tentuna daramilah kai si penting i bas kegeluhenta, kai si penting, kai si bermakna. Ula kari ngayak-ngayaki si la penting, si la bermakna, si sia-sia, si man tadingenken, enggo lupa kita kai si man ayaken. Jadi pengurus Moria kita, kai si man ayakenta, mari ras-ras kita ngukuriza, tadingken si sia-sia, ayaki si erguna. Ras tole ipersingeti pemasmur arah pertotonna, maka pedauh min i bas aku nari pernaling-naling si kubiari, andiko jilena keputusen-keputusenndu. Melala kalak terganggu keputusenna erkiteken ibegina kalak ngeranai i darat, ibegina kalak naling-naling, ibegina ntah kai nina kalak, seh maka kebenaren e lanai ia pang ndalankenca. Jadi, pemasmur mindo gelah pedauh kata penaling-naling, sebab keputusenndu nge si benar nina kita. kita pe ula ka kari erkiteken bagenda nina si nterem, baga nina si nterem, baga nina si enda, lanai kita erdalan i bas kebenaran. Tetap kita erdalan i bas kebenaran. Alu bage, kita nuanken benih pengajaren si mehuli man anak-anakta, bage pe man generasi si deban. Jadi, uga nuanken benih enda ndai? Si pertama lebe man banta harus jelas Kata Dibata e, maka pindo rusur kepentaren i bas ia nari guna ngantusisa, e maka selanjutna nggeluh i bas kebenaran, pedauh keserakahen, pedauh i bas kita nari si la benar, sieteh kai si penting i bas geluh, bage pe tetap erdalan i bas keputusen Tuhan. Sebab alu bage maka buat benih e pagi turah erbuah ras menguasai kegeluhen kalak si deban pe. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sebab enggo begi kami kataNdu, pasu-pasu kata enda gelah banci nambahi geluh si mbaru man kami. Terpuji Kam Tuhan, gundari nari seh rasa lalap, bas gelar Yesus kami man baNdu. Amin. Mari ka sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-Endenta nomor 249. Siendeken kari ayat si pemena, tupung e sipedalan persembahenta. 249 ayat si pemena. Mari sibengketi doa persembahen ras doa syafaat, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu. Pasu-pasu kai si enggo ipersembahken kami, gelah e pe jadi gegeh si mbaru man kami i bas ndahiken dahiNdu. Ertoto pe kami, kerna mupel si irencanaken kami tanggal 21, Tuhan si pedauh alang abad, ras Tuhan si bereken kepentaren man kami kerinana, gelah banci isesuaiken kami, diri kami, metode kami, ras kecibal geluh si genduari. Bage pe Kam tetap si erdahin i tengah-tengah kami kerinana. Ertoto kami kerna teman-teman kami si paksana lit i bas keadaan kurang sehat. Tuhan si njamahsa, Tuhan si pepalemsa, Tuhan si ngangkatken penakitna, gelah kerina teman-teman kami enda pe lit i bas keadaan mejuah-juah. Ntah lit teman-teman kami si Moria, ntah pe anak-anak, ntah pe permata, bage pe Mamre ntah lansia, si paksana terpapar COVID-19. Tuhan si njamahsa, Tuhan si pepalemsa, Tuhan si ngangkatken penakitna, gelah kerina teman-teman kami enda banci Kam madan erkiteken kuasa si iberekenNdu ras kami kerina si sehat denga. Tuhan pedauhsa COVID-19 i bas kami nari, bereken daya tahan tubuh si luar biasa, seh maka ngasup kami ndalani wari-wari, ndahiken dahin, ngaturken kerina kegiatan bagi si ngena ate Tuhan. Tole pe pasu-pasuNdu kerina pengurus Moria Runggun, Klasis, Moderamen, bage pe terus ku sektor. Gelah banci kami bekerja sama, aminna gia i bas masa pandemi, ngasup kami ndahiken dahin si ngena ate Tuhan. Mekuah ateNdu Tuhan, tetap pasu-pasuNdu kegeluhen kami, usaha kami, gelah banci la pernah kami kekurangen, erkiteken Tuhan erdahin guna ncukupken kebutuhen kami. AlokenNdu pertoton kami, alokenNdu persembahen kami, I bas gelar Yesus reh kami man bandu. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ngenca dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak upah kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami dari si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bagenda me PA Morianta i bas wari enda. Dibata si nemani kita, Dibata si masu-masu kerina.